Ledze tak cestowajesz niemiele widzony Kirby's Dream Land. To znaczy Kirby'egłe kryj marzeni. Jo? No, banda sobie tedy. Jo, ale ja wiem, że ta muzyka jest dość głośno, ale ja i tak za wiele gadać nie będę, bo ja bardzo lubię ta muzyka i nie chcę jej zagłaszać. No ale zrzeta na zeciątek. Że to nie ta kodzierka, że tu może naskleknąć na warga i co tam i on znikł. Nie, znaczy on zniknął, ale na maziecy zabrał. I tu trzeba wcygnąć tego warga, a potem umerze go westrzelec na postępnego, rozumie to jest bardziej zaawansowanego jak taci Mario. Ha. I nie trzeba go tak, może dwóch naraz, ale ich nie trzeba bezstrzelawać, bo może teraz widzicie, na przemiar teraz nie podskaknę, ani nie mogę latać. Mega, oczywiście ich teraz wypuszczać, ale mogę też prosto tak zrobić. I widzicie, ale on może latać. No to jest tak wydaje, to jest prosty. Jaki mogę latać, jaki mogę wargów płewekać. Tu mam, tu rzeczy sobie podreperował. Tego mogę wrzucać, ale to i tak mnie za wiele nie dybłe. No, mnetka pójdzieci, no. Dobra, i teraz zżyta. I bierze trzaską i widzę, jako to jest letko dzierka. To wszystko lepci. Co to w ogóle za dzierka, na której ich tak łycie idzie. A nikt ci leci ten Kirby na gwiazdce, trosia i raju. I teraz, pierwszy boss, to jest pierwszy boss, ale to taki mini boss, bo to jest krótkie padnie, to Lena sobie wydało taki mocny, spuściwo bombę, tak jak bombę spuściwe, ledze z taki przez prywci grepę czerwiony komando na siandarów w Rio de Janeiro, a ty siandarze jakele tedy swechita na takich pancerzonych łezach i też w takich łezach do rynowani autoów, jak to czerwony komando zastawiło na tych siandarów. Nie. I miele tysiaci tam helikoptera ma też w lecele. A to było w Rio de Janeiro, quel favelu. Favele to są takie bidne dzielnice, takie slumsy brazylijskie. No i prosto ci sianda, że tam w karowele, żeby znikwić, nie? Tam to czerwony komando tych tam gangsterów, co tam handlują narkotykami i innymi tam dziwnymi rzeczami, tam też skonfiskowele sklepicą barnie i słuchajcie, co najważniejsze to tam 100 chile sledzy, 100 chyba 30 co sledzy, a plus 4 szandarów zdzienęła Anyga to ci przez prywca, przynajmniej tak szandarze gadają, no bo jak terny mają wątpliwości, że jak teli zabitych, to czy to może na gwes rzec, że to sami ci gangsterzy, a? Ja też chyba nie wiem tego taki gwes, ale no, i prawie całe to założy nawet prezydent Brazylii o tym nie wiedzą, a jeszcze Organizacja Zjednoczonych Narodów, co tam tyś upomniała to, żeby zrobić jakąś starowę do widzów w tej sprawie i sprawdzać, czy po prywdze tam nie doszło do jakichś tam łamania prawów człowieka, no bo równak jak 130 kulis tam leży złostowo zabitych w akcji policji, bo jak się nie wiedzą nawet federalny rząd, no to jest poważna sprawa. W tych i innych różnych wydarzeniach na świecie wasa dowita na portalu mojej strony.com. A teraz co skaczemy sechita i mam kołpy taki zbunk, to ma M napisany i ten zbunk to mamy ładne rzeczy. Za wiele bym tego rzeczy nie miał zabrony, ale wyrtie brat taki zbunci, jak mam mało tego rzeczy. No dobrze. To jest tak wszystko łatwiej na tery, ale bycie bo co tery sobie będę zajał, tam jest drzewo. I to drzewo to jest pierwszy błęd pierwszego etapu, słuchaj. I jabłko, i co to znaczy jabłka, ale jak będę na mnie spadną, to będę mnie zabierzą rzeczy. Widzę, to będę jeszcze dmuchę, czy masz tam, nie wiem. To dmucha ma wiatru. A
i w niego i musia tery takie czy coś i w niego to ceska, nie? Skłani wam, ale nie mogę tego pełkać. Płonąc i w niego ceskać i mam pobity to drzewo i widzicie, i tery gwizdka je i uwaga, i pierwszy etap za nami. Kasle lolo, nie? Teraz będzie następny etap. I już samo, że zapiszę dzierka. Słoce pierwsze. O, czarownica mnie dopadła. Zała mnie zaskaknięta. A, widzicie? Litery. A, co tu mnie? Co mnie miało zostawać? Ja myślałem, że rzeczy będą, nie boisz. Tu mam dwierze. A widzicie, i tu są postępne te jakieś tam jochliny. I trzeba uważać, bo one się będą pojawiały coryska z innych starnów, widzicie ta maska? To też są może pomysły, że to jakiś tam leci. A to tyś żrej, by na mnie naskakuje i mnie chciało zeżreć. No na zaczątku prosto miał odebrać to rzeczy, nie? I tu mam postępny dwieże. I co? I tutaj tyś coryska wicy sa będę pokazywać tych stryczków rozmaitych. I będą zmieniwały swoje resznoty, będą bardziej skręczne. Na tym go ta cała drangłeta w Kirby. Postępny gwiazdka prowadzi mnie do postępnego etapu. I to postępny taki mini boss i on je... I on musi teraz łapać te kasty, co on tu jest silo. I w niego ceskać, doplewać, nie biegać ręką. Inaczej to nie to jak na przykład, znaczy co? To ta kasta znikwi, ale na niego jej nie płemęże. Wreszcie te kasty też są mocne i tak to nie to, musiała ja pełknąć ta kasta. I uważać, żeby we mnie nie wchodł, bo kiedy mnie zabierze dzieci. No jo, teraz mam mało dzieci, widzicie? O! Do dużej nie będę zagłosił tej muzyki, ale jest cygedo. I mnie w dzieci, nie wiem. Ale nic z tym nie zrobię, bo mi to nie chce instalować innego programu do tego, żeby nie wiem, na przykład menu tej muzyki, żeby lecało, a bardziej mnie było słychać, za tych miejsca wyłączać tej muzyki, bo ja bardzo lubię muzykę z Kirby'ego. O, i tam będę dziecko. Łączyłem dziecka i litery do postępnych drzwi. Ojej. I moc. Co jak za przekłady między tyma izbama, to nie łyzie dali mieć wcygniętego tego stryżka, co go zawcygło. To jest, a nie przekłady. Dobra. Oj, tu jest czarownica. Tyś mnie ta czarownica nic nie wie. Leze grzeszny. Tu jest. O, gadło. I są drandzi, bo takie dłych. To są takie jak tamte, ale takie dłych. Tak? Teraz nie pamiętam, dokładnie coś funkcjonowało. A, dobra. Muszę do nich brać stądka i strzelać od tyłu. Przy tym uważać, żeby nie pełknąć tych kasów. Dobra, jedno bestią mi. Szperno. No. Ten emulator to jest taki, że tu idę za pewno. I ta dranga tak wszystko to pozycji. O, szperno. Wiem, stracę jedno dzieci. No ale nic. Dobra, trzeba to teraz skupić. Czesty gameplay.
Widzę ta, jak to płynnego jak sa człowiek zamknie na sztut. La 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 la. Tak to jest z tym Kirbym. Fędzierka.